Hello guys, jotono no lamsogo ani kwtal vlog o. Hwnkhe norokno video ni puila o ang sai rwnai, tini ni o vlog kuno aswk interest kwrwi, mane kaisa aswk funny kwrwi wngnai. Hwnkhe norok naidi ani video no tei enjoy khaidi, subscribe khaiya khurok hwnkhe tak phano subscribe khaibaidi please and support khaidi, like, share jotono khaidi. Hwnkhe tini vlog no naidi. Omo diba? O tang aphuru thokya khe ma sasa. Chanda hi sare. Iye. Wngwi phano mano. Borai salaini hinwi khe phaimani iko takhalaini market sasok chwng. Iko chini para o phai sokpaijak rani, rani rok. Wama rwkha rwkha nari site jwkma. Buko kaham kaham kara khe bwle. Punok sai johai bai su. Guys, amorok hwnkhe India wal lainani mangphorok. Yaro swprak de, aro swprak de, wngkhe re khe ba. Ya khe se phaina khe chana le phaitio, chana jim phaio bo. Khub khaiya ko ya sab jona se live khaipo. Ya khe se khosao samung tango. Yango hwnkhe. Bai khe seng seng chwng chasuk naithok janai rok. Ei, ang offline o ma kheno khosajak, bukhraijak, norok nukya. Ei, norok tamo sai tong. Chasirang nale tamo chaya tongnai sa. Because hai bwkhani colour rok live, oro live nai tonglaio. Tamo hwnda? Buko bwswk ma kisa phunukha de. Chini borai. Iko guys mansuka. Miya bwsao, sam bwsao, tini bwsao, swngle marno. Hwnkhe norok nai tong se borai samani vlog. Iko aswk mankha. Iko yang sa thanai rok aswkjak. Bupha kisa naithok. Tang khwai jaga chase. Chwng sa thalaini bagwi aswk laijak khe nangno bo chwng kisa text, age text. Nakha, chanani bagwi, ayo, chanani bagwi na hwnka nang. Khaijorong gari. Sakna mase tongdi chakrak rok. Mar khe chasuka, ko sini ang sawi phaimani. Ai laha bai kede tro. Tabuk hwnkhe thangwi tongo chwng nogo. Hi. Sadi. Ayang borai bo kisa phaikha hinkhe no yango Saraswati chwng kaibwla hinkhe lama kasuna hinwi bagwi oro se ma torokha hinkhe norokno phunukgani Saraswati kaimani takhwlai chwng first kaibwla chwng.